Nigelegelelegelelegelelegelele mbigilangitalwambelebela balunyana mbigilangatalwambula majito gabayagayemba watele. Mu Congo Brazzaville et puis mungaluke mwegise mukwa me mwegise mu Congo Brazzaville mwegise mukwa kabidi Hollande byonso mwezi mwabawu mulunyi mukwata momu bene lepesa betu nyuma bifuna mukanda kwase bamanye bimpa ne mukanda yuleja UDPS kundwa we bwachini mufunda mukanda. Eh ben, imaginez, UDPS udi créé en 1982 jusqu'à ce jour kakwena ku archive ya UDPS nash nyuma m'a écrit sur Etienne Tshisekedi par exemple, je ne vais pas le citer, mais quand on a écrit ya itagari UDPS bakuvine UDPS mutu achimushindu bainash pashishe misango intupita kubisaje nyumva bantu bangela makonga makonga jaleja ne bana betu babonyi kimba bene UDPS mutu atibishine kimba manya ne UDPS ba fondateur benda bangi to bantu bikala bachombaka jangana ni ba beza UDPS ni ba benza lettre ouverte 352 pages bikala basamba kashimala wonso donc bagaya bino bi ko éclairer bambe bon famille maru commence il fallait il faut aussi UDPS ikala ni archive ikala comme référence. Voilà un peu l'esprit qui m'a conduit à fonder mukanda, prendre l'initiative pour changer n'est pas fondateur bien UDPS qui m'a bâti le monde moi. Grosso modo, c'est cela. José Raphaël Musampa Tshibalabala, d'abord tuantukwela kalumbandi bwa lukebu lukebu diteka dia meji wateka hamabeji kimbi heshibu kuli bantu bonso to twala ntwamba ni mbimpo kulonga kali kumanya mukanda lasi tutulonga bimpe tukale ni biheta byatu mutwakala na mamito ya bunyi lukongo lwa kumpala ludini uli mufunda mukanda bwa lo munu dumweni UDPS eshi kabingila kada nukani bwa lo ni UDPS kene mikanda ya bunyi ya kula ya matukwenda mashala to eshi mufunda wani beni UDPS bakunanga hebe dumweni UDPS wakachakala nyuma foto anyi chinji dimbi muteka mpala mukanda uchivonsonga aluma mabela amatahaludimi havuyukila ni mukulumpa Tshisekedi wa mulumba uluke bokwa kuleje chinyi kuleje dina wani bakunanga di beni UDPS eshi bakuleje kuika jangi bwe bushwashwala bwa chisumbu cha UDPS. Twasikela wabonyi mukalenga kabeya walukongo lweba ni musukuleje ni nyimwena UDPS wa menemena mema nyimwena mu UDPS wa kuntwa jilu nyi bibamba ni un témoin vivant de l'histoire de l'UDPS. Donc il faut faire le témoignage à wao ashish il faut faire l'expérience wa meme mwini wa mu UDPS et puis pashish il faut bena UDPS bamenye bimpa ne injumo kubantu balibenza mulimu wa UDPS nyine ma preuve ya bunyi bantu toko bachimwe baliko bamanye mukadra aussi eweyo mokutwetu mwenza mulimu wa UDPS. Donc bien peu de tout ce que vous venez de dire là. Ok, professeur Musampa, UDPS bali bamulombola tutakulapa kudi Jean-Marc Kabunda Kabund mushindikisha kudi Augustin Kabuya bubidi bwabu mbamanye professeur Musampa Tshibalabala bu umwakumpale minene ya tshisumbu etshi anyi kupatula kwa mukande wa UDPS uvu muikila nabo mwabanyana kunabonganya mikwabu anyi udi mwamba ni bobo anu bana bateketa meme ndi mukulumpu adibala njiyila nkayanyi bakubabwesha mukalasa. Twashikila kabidi mukalenga kayiye bwa lukongo lweba lwalo bimumanye bimpa ne difunda mweneba mwabe wamene kinyi pesha bantu bonso to. Ce n'est pas facile d'écrire. Ce n'est pas tout le monde qui écrit aussi facilement. Alors, même le lungi lwanyi chene mokebani ngebesha kampande ne kansanga basomshe lungi lukona yimba consulter bwa amaru kampande ni makala na makonga ni makala ula wengete dutu we mutare bimpa mukanda numona ne mukanda udi préfacé kudi mukalenga kapita Shabani bonso ngame kapita Shabani umunivumikira nene mubala manuscrit ye kungenza ma remarque. Meme kumusha bintu bivua recommande ne ngumbusha, meme kuajouter bikuabu bivua mumona ngajouter. We mutanga udi bimpe mumukanda amu mu remerciement mutele mwanetu mukuabu honorable Mutombo Sonsola, yeye uvua secrétaire administratif wa ba collège de fondateur. Donc mumanye bimpa bienzeka ni yeye kabidi mubala manuscrit wa mukanda wanyi yependekeza kabidi remarque. Voilà bantu bali mwenze na mwalo amukandile mbako ba kunseka bachimutela nashi bana betu kabidi bawo bitela mpinye wewe bali balombola chisumbu kimukalenga kabunda kabunda kimukalenga kabuyi we mutale periode balombola chisumbu ni periode mukanzu couvrir kabere mikumbananga na to. Par conséquent tena mwika ngabushilo mukanda bana mukanda me bayini mukanda bawupechi bantu mukanda mukalenga kabunda kabunda unja kufika ku présentation wa mukanda wanyi nga présenter mukanda le jeudi 29 il y a 2 semaines mu Kinshasa. Mais il s'est fait que le même jour mukalenga kabunda kabunda unja kuya ku assister ku dijikibwa vya mwanetu Cardozo Mwamba utubimba musa Mwambe kuchala mwana mukabunda kabunda wa expliquer wa Anthony conseil wenda ku présentation wa mukanda. Donc bini mufunda n'engage de moi et que muntu lutu muntu ni makonga mwamba bora mutu nenda lebanya pas de problème. Merci. Voilà. Bon, bien avant de bon, donner la... voilà. Allez-y. Allez-y alors. Bon, mudi mutela mukalenga Paul Gabriel Kapita Shabani. Mwanyishi ngomwa kumanya ni disungula didi mwenza no hayeu ngifuma kuchini. Balu beni de pes mbabunyi et où dit un de 13 députés signataires de la lettre ouverte de 52 pages adressée au président Mobutu muchidimu cha chinunga machitema kumanda mukulu ni chimwehele. Mwikala kabili umwa kubali bafuka chisumbu cha UDPS mu matuku dikumi na tano angondo mibidi wa chidimu cha chinunga machitema kumanda mukulu ni ibichi. Indio bamwa baku ba 13 parlementaires bachidini moyo. Bachini kuyumwa kuyuko kubobni bakyungwa kumwanza ba préface ko mukanda. Umweka ko kabijini kujiteshi Bwalu Gabriel Kapita mwine diebo. Twasike mugalenga bayi. Nimonene ni makonka bonya kungela be. Mona muno mufila kana micro ko kungela ko. Kaji ani singaji buku ko rije ba ka bor ka kes. Ko amene na sungulo ni kapita. Kene musolo ko muntu bukingo kumwanza ko ngela makonka malo jitagila UDPS. Kibile mabibeze ko mu malo UDPS ngwe bya. Kyungu wa kumwanza nari yena vara ko UDPS. Ni bantu babunjwe ba ko batela kyungu ba to kyungu na pa ko ni UDPS. Kyungu di umwa ba ba signer lettre ouverte muntu mena mukalenga makoto. Donc les 13 parlementaires ba ba signer mukanda wa 52 pages. Kyungu di kuba 13 accord. Baba kwachi. Babe jumaloko. Ajiba patrumu bruko un an après. Uji bantu bavuba benga mokutunguluka ni mujimu kabili wa opposition kikyungwa wao kibiringanine birenge wakanyembe no kwangola kuya kumputu kyungwa kabile kene kimbombulona ufende musinye wakwetukana nge kaji mutushi bantu abo kabena bobo bakimba manya UDPS to bamanya lettre ouverte wa 52 pages. Alors même ni mufundo baro ba UDPS te mufundo baro ba lettre ouverte to donc tu m'as contacter bantu bobo to kaji muntu bumuji bumuji Valentin Mubake par exemple. Voilà encore une erreur. Valentin Mubake n'a pas connu l'UDPS à sa création. Valentin Mubake molo kuboyela mu UDPS molo ko adere nyimbu funda mu mukanda mukapi. Base Mubake walukula matano Tshisekedi mu conférence nationale souveraine s'il vous plaît. Mais bon mon bile mbi ko bia bunyu biezeka Mubake qui est le fondateur la chef Moussa Moto. Donc bantu ñu télé Mubake non Mubake mo ko matano Tshisekedi mu conférence nationale souveraine. Voyez-vous? Alors tu vois ni mu mutera mu mukanda mais tu mo ko ko considérer bu mena bu fondateur ba ide wa UDPS to. Donc ça c'est une erreur qui binyu kenge beaucoup corriger ni binyu mu corriger bu mukanda bio bia. Parce langage bana betu bamba malo abunyi ajibaka bajaji anash. Ajibatera bantu basi bumva bakula kuchisasa bazino kume kujibantu Badi kabayi bamanya UDPS anyi kabavua ba cree ba participer ku creation wenda nansha. Bandi mutela ke badi participer. Ok, andi mubala mukanda eu ndi musangana momu chapitre isatu. Chapitre wa kumpala udi wakula bua le survol du contexte politique de la période allant de 1960 à 1965. Chapitre muibidi, vous parlez de la genèse de l'UDPS et son action. Troisième chapitre enfin, vous parlez des perspectives d'avenir du parti UDPS. Alors, je voudrais qu'on commence par le premier chapitre, le survol du contexte politique de la période allant de 1960 à 1965. Vous vous êtes axé sur quoi dans ce premier chapitre? Yo. Qu'est-ce qui vous a intéressé, que vous avez figuré dans ce premier chapitre? Merci beaucoup, encore une fois. Lelo, ndi remercie misangu ni misangu. Mu mukanda mukanda udi ni bitupa bisatu anyi chapitre isatu mu udi kujangamo. Premier chapitre udi survol wa contexte politique de l'époque. Ndi mu situé survol au entre 1960 et 1965. Et là, je commence par dire l'héritage colonial. Qu'est-ce que j'entends par là? Je décris, je fais une description géographique de ce que les Belges nous ont légué, un pays d'autant de kilomètres carrés, 6 provinces, etc., etc. Et ensuite, j'aborde une partie politique qui a conduit le pays à l'accession à l'indépendance. Moumoné, toi avec l'indépendance, le Bama côté indépendance, Belge élection le 20 mai 1960. Bassou, on dit pas député, Bassou, on dit pas député au niveau national et au niveau provincial. Donc, bantu abo ki bene belge bashila ditonga mu byanza. Donc, bantu abo kulo kuji organiser mukachi mwabu kuteka président de la République mukalenga Sabuvu ni mukalenga Lumumba premier ministre, bantu abo kuenza gouvernement. Kibenyi kuteka mu chisu mu chituba chachara. Mpinjeu bantu abo bakukyanganyi bakukyanganyi ni bamenye bibenze ka au sommet entre Kasavubu ni Lumumba bakukyanyi bikola au mois de septembre bakwachi mukalenga Lumumba finalement en octobre bamutu mikukatanga woro katanga chikondo achi uvo mu sécession bamenye sécession wakatanga mutu ajele 11 juillet 1960 juste 11 jours après l'indépendance. Donc bakwachi Lumumba bamutu katanga et puis la suite tout le monde la connaît. Le 17 janvier 1961, Patrice Emery Lumumba, ni Mpolo, ni Okito, bashi ayinubula. Alors, ngimuvuje bintu abia, ngimuvuje pinye wewu, kawo, kavuka bwele kana mujitonga chikondo achi. Bajimba shifa Lumumba, mwashaji période un peu wa et où adu le premier ministre, il est au premier ministre, kushale mpe mukafiage kushinga wa wa. To le mutu fi mu 1963 sécession ojika wakatanga Tshombe uvu sécessionniste wao bamutega ushare premier ministre 1964 premier ministre wa ditunga ya Congo chintu acho chikemesha bantu babu babu bukwa matunga nyuma kutela ka wa mukalenga U Thant U Thant uvu secrétaire général wa Nations Unies un Birman wa ku Birmanie. Yo mwele Kongo ni mukongo nyabate kichombe sécessionniste premier ministre oyo yumana bishi U Thant do andamana ni chaque peuple s'est choisi les dirigeants qu'il mérite. Point de citation. On mange tout ça comme ça. Donc, bon, Tshombe, Barkotega, Kimba, et puis finalement, Mukawa Mwamu, comment on a, comme il est en Anato, en 1965, Mukalenga Mobutu pour sauter sur l'occasion, Banyenga Bofu. Mais avant ça, moi, je faisais tentative au Kumpala, on nommé bas commissaire généraux. Oba Mukalenga Mukamba, Kajata Zemba, Mukalenga Kalo, Kalo Joka kwa nina nyingo. Ba Mukalenga Cardozo, ba Mukalenga Mbomboko, etc. Alors, Tumbuka mu période awo mu 1965 mukalenga Mobutu wangata bumfumu. Même kudécrire un peu malu manene aka Mobutu angachi bumfumu. Tosikije professeur Musampa, ndi mumona mu développement wa mukanda weba udi uleja ne udi mu combattre heba dictature dia mukalenga Mobutu kuluseka lwa ba cofondateur ba UDPS. Kadi atudi tuya mu histoire, tutusangana ni parmi les fondateurs, les cofondateurs de l'UDPS badi bakula bikole baba kwabo, notamment le cas wa Étienne Tshisekedi de heureuse mémoire, notamment le cas wa Makanda Mpinga de heureuse mémoire aussi, le cas wa Lusangangele. Lusangangele. Mais tshenu mwana mwa budi bakula bwa professeur Musampa Tshibalabala, Musampa Tshibalabala cofondateur, aux côtés des cofondateurs mulito plutôt lito dictature dia Mobutu. Donc kwena ni action personnelle idi mupose mu du combattre dia dictature dia Mobutu edi ivo buma kutele ko heba Musampa Tshibalabala mwezo no mwezo, alors que bana mukande mudi mu démontrer bwani uvu exilé politique à un moment, je crois 3 ou 4 ans passé mu Brazza. Après Brazza, vous retrouver mu Pays-Bas, toujours exilé politique. Action politique idi mwezo we mu combattre dictature dia Mobutu. Ça sera beau. Kayene yitraso. Bakoha moyen. Et Oui, mais j'ai aux côtés des cofondateurs. Eh, yo, toi, c'est beau. Il faut d'abord kumanya ceci. Ngafiki ku côté wa ba fondateur mushindu kai. Mu 1978, déclaré nombre de même vous opposants avant même l'UDPS. Ah bon? Pourquoi? Parce que oui, je la confirme. Mu 1978, mu dit moi j'ai procès, on va déclarer le procès des terroristes ou le procès Kalume Amba. Non, non, pas de ça me comme je l'ai dit, bon, procès Kalume Amba. Procès où on coûté la vie à 13 compatriotes, 13 jeunes gens. Moussa Amba Tshibalabala, vous parmi les terroristes, vous beaucoup à Tchibou, Tchikondo. Vous dites, ya tshikondo atshi bidi Terroriste moni nchi ntomboje. Ntomboje sivuni ivuke babongo shiwa Mobutu, ivuke bongo attaquer Mongariema. Muvuni bingoma sincèrement. Procès où muvu basalayi ne ba civil. Muvu basalayi ba jeune jeune gens. Ba colonel, ba major, c'était la crème de notre armée. On vous formait dans les grandes académies étrangères. Alors, moi, j'ai retrouvé mon procès à un moment. Même moi, je me suis dit, je suis ce qu'on appelle une rencontre à un mauvais endroit, à un mauvais moment. Même un vendredi, le 17, quelque part, mon appartement, et c'est ce même vendredi-là qu'on arrêtera Kalume. Donc, je emploi du temps. C'est la première question qu'on pose toujours. Nous décrit bien bien sur nous passer, on pose au bien bail, beaucoup d'état. Voilà comment on procède. Mais il faut que moi, on peut tout procéder à un moment. Mukelenge Etienne Tshisekedi, depuis qu'on se vous le seul wokudi bokolo kumu samba mu campus mu bufonda le lundi 20 mars. Mon cher Raph, je ne te croyais pas courageux à ce point. Même nous sommes collège, même là, nous sommes et puis, dis-moi un peu, qu'est-ce que c'était au juste? Même procès Kadi me wonchingani. Uvuke ba mushindo ka tege Mobutu. Kamba kwa tege Mobutu to. Aruku wa tege Mobutu à partir au malu a kategelai. Mo 79 et puis malu a ma interpellation qui me dit ba kufika payer ou kwa tege Mobutu. Ojo amani ba po moyen kimbante là et tout cela. Nyingu mvuje bipane. Badi Kajuba kwa tabandu. Mu 82, après tentative et négociation entre le pouvoir et Bena, la 13 parlementaire, ba bene bene ba kwata ka bene ba collaborateur ba ki ba teto ba ba collaborateur ba ngi ba même Mukuate mu 78, bankuate kabidi mu 82, bumuna moito. Il fallait kunyema. Kimunga shindu nganyemya wao. Imushindu ngayi mu Brazzaville wao. Mais ndino ambile bimpa ne UDPS walukwezeka pachimbo aski twai ni mukalenga jikonda kile kwa. Noba mumanyi umunemu gouverneur. Kondo alumanyisha. Kondo alumanyisha. Professeur Kyokumbutu. Nokukala weze ma conférence. Ni byonse byakalumaro UDPS ontumina mu Brazzaville. Umema mpinyewu ndwangana makulwana monso mibweje mu Kinshasa. Twetu ma réseau. Bantu abo kibobeza le travail sur le terrain. Bajiko kulimuka munani mwaneto muntu kajiba muntu tujiko verse. Bamukenyi paye bagaba tusheni bamukandila ambassadeur. Ni bana babatwambulisha bukabe chimbundu honorable kabe chimbundu. Baheka mwabakai. Mu Brazzaville kibana babatwambulisha uvumulogi bajaji. Baba bakola moyi bambule bintu bayinabe mu Brazzaville. Mwebe jayi ina nwambule. Ina yo kavumubwele. Mumwana ndi mumutere mumukande. Mumutere mumukanda. Donc yeya bafubalongi ku Université Marie Ngouabi. Mema kutwaje vo assistant comme Université Marie Ngouabi chikondo achi. Donc bika le représentant wa UDPS. Alors munke baba collaborateur, bali makal batu bintu mu Kinshasa. Kabe chimundo ako. Ufenda ku université bo mulonyi. Voilà. Un assistant ni mulonyi benzi. Ah voilà. Donc yeya uya okamana bamukalenga Tshisekedi, bamukalenga Makanda kimutu beze mare zo mushinga wao. Bon. Na mtubeze mlima wa boni. Mwa grâce à cela, parce que mikanda kaya miji mwa kule tukata tukwa mwabe mukalenga Tshisekedi ntubile kwa mni. Mon cher Raf baloka imwe tutubile ko bintu betu wapi. Bintu betu wapi binga ki ma projet de société ki ma journaux kupiraye. Ma projet de société bitu kila bo mu Brazzaville. Mais mangezi mo mo kristo ya mu Kinshasa. Très bien. Outre ma bic, tenez bon l'indépendance vaincra. Mais fi kila mu Brazza 10 000 bic. Bref, moi mwezeka entre Kikonda kubishara mema Brazza et puis de Kinshasa mbala de raison. Avant kutonduka ni ngongo ya bunyi, mukala professeur, mukanda we batwambi jina lya mwabeo udi uhana mwabakai bwabali bajinga mwakwani kuheta balungo kali ya bunyi. Apparemment UDPS kabe na nimikanda ya bunyi to mu village amu. Bali baku féliciter mais bajinga mwakumanya mwabudi mukanda usanga nyibwa ni mushinga mundu muteka bwani bantu bali mwakala nawo kubala bitulu bitulu. Et puis présentation officielle mukanda bwa mu province wa Kasai Oriental. Ando ro présentation mwezi Kinshasa. Yo. Twasikila ya kudi mukanda udi mushinga mukesi. Mushinga mukesi wa ngambi bo tubateka 25 bom na to tuteka mo 20. Tutu mo 20 dollars. Mutu bimenya. Mukanda wa mabeji lukama makumi chitema ni umwa. 20 dollars. Bwase bali mwimeni bene ile pesa. Bon, kama tu makuta facilement tout. Ah, kama tu makuta facilement tout. Donc ni mo pesa occasion wani bakutula makuta. Wabikala bamba malu malele. Okay. Pinje ngongu ya nyoye yi professeur. Wa menchi mwangu ile ngongu to ngange bakwela kuhanyi wani. No kwesha pate. Mukula chana. Lukongo lwa kumpala ndwani. Professeur Musampa Tshibalabala mulu ile UDPS invite bikole. Luamba ni ngavu opposant avant même d'être au sein de l'UDPS. C'est trop. Avant même l'UDPS. Voilà, avant même la création de l'UDPS. C'est quand même beaucoup. Un travail abattu kudi chisumbu chinana chili mu bukalenga. Lelo professeur Musampa Tshibalabala kinashi ministre to Qui m'a dit mu pouvoir wa UDPS et pourtant ni économiste de formation mulongo tulasi twabuni MPO. Uvuma kuikala ni mu bukalenga anga konkani. Est-ce que vous vous sentez rémunéré après mudi mudi mukwata wa UDPS mudi tunga dia benda avec toutes les conséquences? Pinje lukongo lwa lubiji bwa kulamaka jikulo ndwani. Est-ce que professeur Musampa Tshibalabala mu 2018 mbwa chini ka mu liste wa UDPS? Apparemment Kabwela kachi question Tshisekedi etienne fois kama chini ba ko reconnaître mu UDPS to. Et qu'est-ce qui a motivé bwani motivé bwani uya mu chisumbu cha chana na ukatula mpala alors que udi parmi bantu bali balo mvite ya bunyi mene mene mu chisumbu cha UDPS. Yo tatu. Twasikila wa musangu chemene mwaji kubya ngobunyi ngaito. Kuti nyitwaje ku lukongo lwe lwibiji. Lwa mumva muchi sumbu chikwako kuleja mumva. No Steve Bikai Mwa Steve Bikai. PT. PT effectivement. Moi, les changements il y a ma parti politique, c'est un phénomène qui ne date pas d'aujourd'hui. Ça arrive pour certaines raisons, Parfois des raisons personnelles, parfois des raisons d'inconvenance mu parti weba muno mwao. Parce que mu parti mo kana ne bosan ba mi to ha. Eh mu jiko ba ko ba kuto ko ko. Kutongelenda kutomeba. Avuga mu bantu aba ba ko ba pita. Ngaji bashira ko mwana. Ça arrive. Nyuma kutela ko exemple si vous permettez. Wa muntu mukwa kana ne bamanya to ko babikira ni Winston Churchill. Premier ministre britannique. Ubuye yabu ni mane voilà cravate to. Puis fumer cigare. Une grande figure. Unafanga bikola. Ah, fanga moi cigare. Une grande figure en 1945 pendant la Deuxième Guerre mondiale. Churchill voulait le travailliste, Makelele, Churchill dit conservateur. Le Churchill va mon premier ministre souvent. Malgré décadence, instabilité, vagabondage politique. Churchill va mon premier ministre. Donc, il y a certaines opportunités qu'il faut saisir à un moment donné. Vous comprenez? Donc, ça arrive. Vous me l'ondez bukalenga. Hadi wambani vous bibouger ou nous bouger. Apparemment, pour Steven Bikayi vous bukalenga kichu moyen kuyile heba mu. Vous ministre, bukalenga vous. Mukalenga kwa Joseph Kabila Kabange. Vous ministre mieux placé mu gouvernement. Mais vous vous empêchez vous qu'est-ce qu'il allait me donner comme pouvoir? Non, tellement que hier vous ministre wa issu. Oui. Professeur d'université. Bon, c'est bien Quand il est dans la campagne, Walou murenge wa Steven Bikayi mdu mshala ton directeur général mu université wa Ambula. Peut-être c'est ça le paiement de Steven Bikayi. Voilà. Quand je vois bien, on me namba. Et yo, donc c'est arrivé effectivement. OK. De cette façon-là. Point de vente. Ce n'est pas un péché. Merci. Bon. Pinje lukongo libi lokumpa luvumwela ujubunge bijane tena njira tuve nulle part alors que UDPS uje mu bumfumu tout ça. Ujua kuda lubu mwineba muko wa journaliste wa ku Télé 50. Nous avons Télé 50 Kinshasa. Bon, voir Télé 50. Bon, vous venez sur le plateau alors tout okole mwe mwe. Ujinga mni non professeur. Wewe kutana biji mufunda ni biji mweza. Ufanyi ubukumbanyina kwikala no muntu omwe munaka mto teleje bumfumu baji balombola bajambele UDPS twetu baji kaba imom tujanu bele UDPS. Donc aye kusanga donc c'est ça. Moni kwana nyinji kwana kwana souci kwana nyota ni bukalenga to. Kwikala nyota c'est une chose, de kufuta bukalenga ça n'est une autre. Les décideurs sont là, les décideurs ce n'est pas moi. Les décideurs sont là. Ok. Donc, ils ont les raisons pourquoi Kabena va me faire appel. Il y a une raison. Bon, en 2018, procès Musampa, a dit moi, il liste à PT. Je crois que Jean-Marc Kabund, quand vous dirigez le parti à UDPS, Tony Mpingue, ou doit être le à UDPS. Il est président actuel. Président actuel. Voilà. Alors, Pingue, le Congo, est-ce que, entre guillemets, quand il y a un climat entre vous, vous faites un petit peu de bibi hakumoni uyo mparti mkwabo yeye ni tona nku mutubenga kaji mwenza mwambe wani fils prodige mwana mujimina mm. Walu kile bamufile lusani kasi lobo wewe mubale bibi mungano wa nungone ne kako ele muntu na shimo ile pesa umuntu ajala mu ile pesa du début à la fin nashi. Ah bon, somba kako ele muntu na shimo ngaba kako ele na shimo to na shi Félix na shi Etienne Tshisekedi. Non, ayi to expliquer moi. Ah non, expliquer moi ba bala munganda wa. Qu'est-ce qu'on appelle les accords de Badolite? C'est quoi les accords de Badolite? Mufunda, c'est quoi? Mou, bref, c'est quoi les accords de accords de Badolite, c'est écrit. Il a été le premier à sortir du pays en 1987, au mois de juin. Même pour faire Suisse, au bord du lac Léman. Tuji, même les Ngambila, accord de Badolite, c'est quoi? Niveau de fond. Aujourd'hui, on vous dit, accord de Badolite, tuji tu finis un mot MPR, mais moi MPR à moi, tu te fais opposition. Et c'est fondé sur l'article 32 du manifeste de la CELE. Vous comprenez? Donc, Banyibanda Pigneo. Bafiki mko hapo mnene wa UDPS mkalenga Joseph Nyimona nende ku Bruxelles, même ne ngambila accord de Gbadolite c'est quoi? Udi ungambila yeye ne accord de Gbadolite c'était nécessaire parce que Mukelenge Mobutu ukavu mu réussir bua kudebaucher bantu batudi ba bungi, mu ba debaucher, mu ba debaucher. Butuetu anu batunga tuetu nga yetu, uwa mune voilà badi bambenga badi anu balu ba ba. Balu kai tani no, bimpa mutu pingana mu. Donc bantu bonso bitaba. Voilà, voyez-vous. Donc Bon. c'est pour dire que quand on est muntu le moko mbali ye du vierge non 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 pas du tout. Manika kwena muntu mushala vierge mu UDPS. To kera kuto. Tosikidile. Mpindieu akumona bintu bidi mufunda a UDPS. Ça prouve à suffisance que udi mudi rechercher suffisamment parce que vous, vous vous faites passer pour un témoin vivant wa parti wa UDPS. Kadi l'UDPS mane combattre 37 ans m'opposition. Bon, kuluisha mukalenga Mobutu, kumutongola certainement. L'élu UDPS doit accéder au pouvoir. Professeur Moussamba Tchibalaba, après 37 ans de lutte m'opposition, UDPS au le pouvoir. A du temps, il y a la façon de gestion de l'UDPS au pouvoir. Mon fédération, mon direction nationale, fait aussi du money tu m'as coûté le beto. Est-ce que UDPS, ou qu'a dit, nous passer 3 décennies m'opposition et demi, le pouvoir. Est-ce que vous avez une maturité à gérer le pouvoir? Ou bien vous gérer comme si vous étiez en opposition? Eyota. Kudi mbipa ngaji kufila ka précision ka kesi. Mwa bewewu ngimoro bokokolo bokanda wanyi. Chemoro bokokolo bwa. Kwa chilo muji mwa UDPS to. Chene mufika hapo boko défendre UDPS non plus. Kwa mene bala pouvoir di bimpa ou non non. No fingu ni. Chene mo pouvoir UDPS to. Donc ngakolo bwa binyi mufunde bokanda wanyi. Ça doit être bien clair, bien noté. Adi conclure ndeso ndimpa procès. Ndimpa, ndimpa non. Udi mwa kwa accession au pouvoir à mon conclusion mukanda. Justement. Nous, en tant que peuple, en tant que citoyen, nous, voilà. Oui, oui, en tant qu'auteur et chercheur. Mais oui, mais oui, mais oui. Il est vrai que l'UDPS jusqu'à présent, ou le pouvoir jusqu'à présent, que nous mangeons pour vaincre Ça c'est vrai. Je viens de Kinshasa. J'ai fréquenté plusieurs milieux. Et même des éminents journalistes de certaines radios réputées. Okapi pour ne pas le citer. Bédou, pour 2 ans et demi. Mushindukai, Boboko Kanganani, Bobuba Begrane, Baba coalisé, alors que Baba cohabité, Baba cohabitation. Et au Kokele, au Kokele. Bon, Pigné, où il y a des personnes Attendons voir. Des actions sont en train de se faire. Ah ok. Oui. Vous n'allez pas dire que l'UDPS, non, non, non. Jean-Baptiste Point de vente locaux, il y a un point de vente. Et yo, il m'a dit que je suis libéré, je suis libéré. Ça, c'est libéré, je suis libéré. Quand on libéré, je suis libéré, Alors en attendant, c'est par des individus, commençant par moi-même, hein, les gens peuvent me téléphoner, ils vont avoir le livre, et je cherche encore à localiser certains autres coins où on peut placer le livre. Bon, moi, je par exemple, moi, je suis oui, au rond-point Hydro, voilà, c'est déjà une référence. Université officielle. Moi-même. Tu veux comme quoi, point un chef de mes voix. FDM, FDM, FDM. Responsable, FDM. Égal responsable FDM. Ok. Tout signé contrat de moyen responsable. Wow. FDM comme ça. Donc FDM peut être point de vente. FDM, IEC, puis université officielle. Professeur Raphaël Musampa Tshibalabala, kakongo kani kakuabu, mamisango kandekelu bwa tongata bateleji kumpala kwa jiba. Mu préface wa mukanda, bali ki mundu mutamba kumva bintu bya bunyi. Udi mukubala, udi mu préface mukande unungu mukalenga kapita. Luamba ni vous portez un projet susceptible de faire de l'UDPS l'un des plus grands partis politiques d'Afrique et faire des lances du continent à une seule condition. Condition nye yawu, la modestie, le solidarisme et la probité politique en tant que panacée à toute épreuve. Mvunke bani apparemment muku résumé presque ali mubala mukanda muku résumé akumona ni mfundilu weba ngelelu wa meji udi umona tshisumbu tshia UDPS kala tshisumbu tshinene bikole à travers le monde, à travers l'Afrique, mais kudi condition kampande dijinga kwenza anyi ku respecter, ku remplir mu tshisumbu tshia UDPS bua ku parvenir ku ku dikala tshisumbu tshinene munda mua bulaba bujima. Mvu nkonga bua kumanya ndi mua kutu expliquer bimpe. Par exemple, modestie, mu tshisumbu tshia UDPS, solidarisme et puis la probité politique. Qu'est-ce que tous ces mots-là veulent signifier? Eyo tata, kudi kudi mufunda mukalenga Kabita Shabai. Iyo bon nyuma kuweza effort ya kuandamana amomba wende ya Kabita Shabai parce que nenda souvent yimanye wewe mutana bimpa projet de société wa UDPS. Nous peut ma terme yo imaba wa pragmatisme, solidarisme, c'est prévu mon projet de société wa UDPS. Modestie ou gestion, c'est surtout ça que je veux dire par là. C'est montrer rigoureux vos gestion. Ça, c'est très important. On ne peut pas vous apprécier ou vous approcher si vous avez, n'est-ce pas, des faiblesses sur le plan de la gestion. Vous dites tout vivre, les lois, bien IGF. IGF les lois en vogue. Mais IGF a toujours existé. On n'en parlait pas. Vraiment. On n'en parlait pas. Donc il faut reconnaître les ma femme Shindo, ma organisation qui a contrôlé musique, musique, le Cour des comptes, parlement, etc., etc. Donc, qui me dit parce qu'il UDPS m'a prêché, et qui me dit mon coisin qui a bien. Bon, UDPS a imposé, n'a convaincre tout le monde, même sur le plan continental. C'est ça. Nous devons, n'est-ce pas, y arriver. Donc, UDPS, quand il y a une bouffe moto, il faut démontrer rigoureux dans ce qu'il fait jusqu'à présent. Merci. C'est ça. Merci beaucoup, professeur. Et yo tata. Ngaye mani mu kompesha ya nkongo. Tuka tuwa muteleshi. Voilà. Bwani bela mugongo. Fila nomba tudi mu chije makumi mwanda mukulu ni mwanda mukulu tama ni chije makumi mwanda mukulu nga mwanda mukulu 42 42 ni chitema 62. Voilà. Français ni here. Mwa kuyingisha mu français 080 842 89 92. Ngambulula 080 842 89 92. Kinomba ya kubikila bakwela professeur Raphaël Musampa Tshibalabala mufundi wa mukanda wa UDPS dutuvuluija malu abikuma adimenze ka mu tshisumbu tshia UDPS. Imani ki nubamanya consigne yetu alubikila unemeka mubikijibo wetu et puis we mwine udinemeka heba hawikala udini lukongo lwimpa mbijinga ni wele kutusunsa tuvumbuka kabili muchamu bakumana mwa kushisha bwa bonso ludimi nubamanya consigne yetu ai kali bintu bya chibiji ngambula numéro 080 842 89 92. We mubikila udi ubakujibwa bakwela Raphaël Musampa Tshibalabala mianda mikali tangila mukando udi mufunda bwa tshisumbu tshia UDPS 080 842 080 to 080 842 89 92. Ai kinomba idi mwa kutuambulisha wakwangata mabikileni nyumani kuti bantu batulonda ku kabala batureje batulonda ku kunasha ku cha mu territoire wa Kabeka Mwanga badi batulonda vraiment. Tuji na appel. Allo? Ah, okay, kondo weto. Weto amonet. Jina ngani ujeni? Abubakar. Oui, Abubakar, Lukongo. Ah, ngamba. Ebe kuko kusera bwani, umwana mshina wa mukanda. Sema hivi. Kwa mwamba kai kwa kweli. Tasije. Atulima kwa namna. Professeur Gavumwamba, mwa kumu akwambulwila bon professeur Mohamed wo mufika ku ICIT et plutôt ku ISC. ISC. Voilà, ISC. Kuko hydro. Institut supérieur de commerce. Wo mufika ku hydro duheta mukanda et puis point de vente mukwa wimani mo émission yetu mukwa bonatu yambe ikala ya ménager. Natufika binomba wembe. Allo? Mm. Japi. Papa, ina na muchena bwalu. Tujuba kukosa bwalu. Tudi ni invité wetu. Tudi ni professeur Musampa Tshibalabala qui est invité. Tokula mukanda ndi mwatula a UDPS. 080 842 89 92. Ambwa wo mukanda ndi kongulwa kwela professeur Raphaël Musampa Tshibalabala ki mubikidi wetu. Allo? Wetu hapa papa jina ngani mjengi? Imba na kwa kubimpo joto kumuishi bikola. Et puis bandishe dibe. Ah? Oui, Ibe. Merci. Professeur Mwanda Munako. Twasigire twakutubwala bu mu minute nikezi mishara mwabe wewe. Nyingamba ne mu 2018 bulelela umupatula mpala mu chisumbu cha Parti Travailliste. Ngatubukulu, ngapakulu ngapinganyi mu chisumbu chanyi cha UDPS. Nigele gele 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 gele. Mbigilanga talwa vele vele balinyana. Mbigilanga talwa mulama jito gabe yaga yemba wate.